Tangkak ani thokna pangthokadoriba 39 suba Lok Sabha mikhalda NDA candidate ta Manipur Democratic Alliance na sogatlagani haina MDA gi advisor Moirangthem Tombina lauthokre ngasi Babupura da leiba Sivesena Bala Saheb Bhavan da pangthokiba paugi mifam amada wafam asi Tombina fongdokladuna hai Manipur Democratic Alliance te yauriba party BJP Sivesena MNDF RLJP LJD PDA NPF NPP MPC amadi LJPR gi thongmi singna NDA gi mirep animakta sogat pahaina su yanaki handaki mikhal asida Inner Manipur Parliamentary Constituency da BJP gi mirep oiriba thongnaujam Basanta Kumar amadi Outer Parliamentary Constituency gi NPF gi mirep Katui Timothy Jimikta amatto oina sogatuna election asida mai pakna bohona gani loinana Manipur da khunda minariba furu kudimak amatto oina ingna thikna hingminaba pami mapalamdagi narol da changlakpa illegal immigrant singna makoi gi oiba tongan ba administration same na hotnaribasi yabangamloi Manipur gi lamachet ama fawba piroi kanagumba furup amatana namduna Manipur degi tokhai tana ba hotnaraklabadi chap chaba pakhum pigani election nimita matam chana miyamna thoktuna vote thadabiu afawa candidate khanbada nakoi gi fangfam thokpa haksing matang matam chana sizinabiu handak Manipur da thokliba irang asi Manipur gi chief minister Nongthombam Birena lamdam asida narol da changlakpa miyoi sing thingna ba hotnaba amadi drug maru fangna muthatna ba hotnabada thoklakpa irang amani CM da laukalakliba khongthang asi achumba khongthang ni haina su phongdoki Democratic Alliance ki adugumba candidate animak akhoi sogottaba yadaru ki phungtham mama lakuna maram orkanda akhoi mot amoto ina warep lorga akhoi Manipur Democratic Alliance ki hanagi political party punamat amoto chithadana akhoi support tawre haina akhoi Manipur Democratic Alliance ki mahedi lathokchari loinada akhoi Manipur da leiba akhoi gi kanglup punamat akhoi yamna nungsi janana santi oina akhoi leminaba pame akhoi gi ipai pusina akhoi ne lejeri bilam masi karangum dagi niraga karangum dagi hajaga lorumba adumba akhoi gi ipai punda thambira masi lam masi akhoi gi lamphei si adumba natte sahi singmanga gi history leiba nongang nondalaren pakhang bagi matam dagi akhoi gi namdam masi India da palamba government nu bibi sunataba aduga togan ba tai atopa jaga dagi lakpa country sing nu piu sunataba ipai pusin na thambiramba adugumba akhoi gi lamdam se kana mumtana mullaga logge haiba khangano madu khanbulu madu chai chetheng phangba yai